Mapung phana potharaba matung masadu tekhatle haibagom maithong makalamna mikap thoglakibani. Ayuk anganbagi top pamagun amadi lay. Anoba mayol, anoba asa, loinaidraba, anoba tanja kayani. Tanja lawba haiba miduna laibak phaba mingthol amuk phanggadawribani. Kari kumhaibu sanagadawribano. Kari mitrangbu utgadawribano. Laibakta ising chotpagi, laibak ahingba, laihing manamdo, kadomdaginu namlay. Nong chukhiba zatla. Kayam nungaina tumlurabano, nong taba phau khanghaudribase haina, khana liya, thongnawgi pardardo khangching thoklubani. Asoiba khongthangni. Tasengna sem sahodabani, tasengna khalludabani. Thongnawgi glass tuna khallabasu, mayek sengna uri. Sandokna hauriba, machu kayagi leirang singdubo, magi phasaba, mapung phana ucharo haibagum, thauna hapli. Khutta spray gandu pairaga, lei singdubo, thawayawna ising chairi. Sleepless purit oina litpana, ising chaibada, khazik mukliba pambomdo uraga, liya, haurakfam khangdaba, lamhenba ihulama phaurakibani. Pukta karigumba ma phaurakhi. Masing khangda, masa khaplakliba kurak singdo. Paithokra male, kurak amadi, nanthokra male, masa khangda. Paudambiyu ko manak yawna paiduna. Ayuk khuding, asumna mityengi pothafam oigani hairabadi, numit khudingi nganta hogatuna, ngaiduna legi khali wakhalda, lamhenbi liyado. Naishinduna leiriba wakhal singduga loinana, makhudduso, pardardo da suru nairi. Khanghaudana pardardo, makhada nanthare, makholama takibagum tawbaduda, YAICHENBA, mamai leithoktuna, ko yengi. Kanasu udabaduda, magi tawriba thabaktuda, amuk mai onsinkre. Thongnawgi glass to, mapandadi uraga, manungdadi udaba oibana, somda, mamai mamit ithak thakatna, Pardar machi mapaiduna, uchukum yungduna leiriba, liyadu YAICHENBAna di ukhidre. One-way window glass puthokiba tamore ichemara. Thank you. Hanna ne, listing lak thagachari. Hanjin, machinda murum sol. Chummi, masimak haiba yai. Thongnaw glass to thainagum oiram labadi, adum ayuk ngantada, choplabani lamhenbi liyado. Dhon thenbagum, hauna thilliba thamoygi mihuldo, makhut namana phazinna bahotne. Atopa makhut namaduna, sabung tawriba, machu olaba, mamaydu nanduna, luk tharap tawna, bathroom da, prap chensin kibani. YAICHENBA phone da, pungdu yengi. Chap chari khanbagum, table da tariba, amuba marks to paraduna thogle. Nakanda leiriba chawraba yumdu tamna lai, thongdo hangdoktuna leirami. Bobo laklaba male khali YAICHENBA. Manung hek changakpaga ure, bobo so, sofa da famduna, iPad ki screen duda, kari no yenglibado. Tama, nang sulaidana, sidang alpam. Ngasidi thabag yamde. Photoshoot amakagdani. Ibe madubo, masakya nungaite haibaduda, madam nasu thabag yam tawhanganu na haire. Photoshoot sina, magi handak project tugi promoidora. Hanadagi hainaraga leiraba, magazine gi cover soni. Ado handak kisiga mapachanakre. Promo gi so, ado moihan bayarani. YAICHENBA bhab tare haibagum, mangakto, khazik nomi. Mathaklomda makhol tabada, makhoi animak, mangak thangatuna yengi. Liya su chatnaba haiduna, loishinduna kumlakpani. Bobodi haifet yenglamlaga, chatnaba haiduna, magi pochaidu loisili. YAICHENBA di yenglibado, mitfam hongdre. Crop top ni, mana litlibado. Gym, yoga, pilates ki, apunba result ni haibado, mayek singna utliba, magi apps. Chingtak toba khwangduna, mitfam honghanba ngamda, kaihoriba matawdo. Cargo pants tuga, amuba machugi sneaker dugana, amuksu magi phizet tubo, heina mapung phahanbagum thokhalli. Wakhalda tawringay, liya makha kumlaktuna, YAICHENBAgi mamangda leptuna leirambado, kamdawnano, bhabta haudre. Machi lengda lepliba, YAICHENBAgi mapalanduna chatkibado. Magi nungsiba, perfume manamdusu, mapugum onthokna chakna kaihoramlaga chatkibani. Perfume manamduna, ngahak somduna thambagum, YAICHENBA mamitto, khazik ushinduna le. Tawriba matawdo, khudingmak khanglibani, tawgi haina tawribani. Marks tugi marumda, momon no kiba minokni, lamhenbi liyado. Tit for tit, khangbrado. Aibu ngasai, ato kiamna khoiranghanba. Wakhalda khanduna noklibani. Maral su leizadaba YAICHENBado, maral lehankibani mahakna. Angawa magi ihuldudadi taina khidre, mangaw thiba irang mangonda su saw khidre, hena dum, nungaiba phaurakli. Adok nungaina sanariba maido, maisa phauroi khallibra nangbo.
Gari du bobona thauraga YAICHENBANA shotgun sit the phami aduga Liana maningda phami. Photoshoot taunaba studio mafamdu yauraduna makhoi changlei. Lamdam sigi afauba photographer Helen na tawgadabani. Ngasina ahanba natte mamangdaso Helen ga project kayada thabak tawminnakrabani. Chinbalda churuk machay ama chingladuna magi camera lens to sengduna leirami Helen. Photoshoot tugidamag sim saduna. Che Helen, Liagi khonjel tabada Helen mamai leithore. Lairimbi e. Hanagum lakna duna kaure Liabo thaklamba churuk tuso nakanda fat hondoki. Ani dunga hagwari watai sane photoshoot tugi matangda. Kari theme tawgadabano kamdawna tawgadabano haibana chingba. Sanariba wari tugi marakta amuk nakanda lepliba nupa mangonda Helen na maram chada maram leita yengkiba mityengdo Liasu khangkidabadi natte. Helen masak mataw phajarabaso maga thabak tawminnaba model kayaga history leiba misakni. Adobo profession sidadi mangondagi hena talent leiba mi thibada wana thokani. Maram asina mayamna magabu thabak tawminnaba fanglabadi haiduna magi maramda thokliba kaya tashinada ushinada leiba ngaktani. Setup tawba horasi. Adudi nangshu loisinba hor. Makeup artist kalwin laktana ngairaga leirabani. Okay je. Anauba natabana Liaso kari tawgani haibado taknadrabasu loina khangi. VIP haina thetuna leiriba kaduda changle. Costume designer, makeup artist loina mabu ngaiduna leirami. Dress e Themzz chanaba hairagadi to sida ani se leiri. Apamba karamba tawsige. Designer duna hanglakpa wahangni. Liaga thabak tawminabada makhoi khanglabani. Mangonda direct nampuda sima tawdaba yade haibado mahakti yade. Magi apam pamda opinion hangba yamna mathau tai. Utliba dress anido Lia yengi. Amana blue machuni, amana red machuni. Style hena sophisticated oibadi blue duna heli. Adubo magi hongnabi angangba machubu oirabadi hekta ngawbado maduna magi decision amuk ningzing mangjing oihali. Laitadaba Wakhal singdugi marakta ngasai Helen gi mawong matawduso ningsing laktuna hena khoishawnaba amaso amuk oihali. Ka manungda leibana mapanda kari tawramgani haiba langtaknabasu phawhalli. Nakanda thamliba dress anido tap pairaga fuk haugatli. Khangawa haugatpada masadu tugi tawi. Kop ngawfing tawribado makhutna maduna table da ngaktuna ngaihak tumin lepi. Magi matawdo makeup artist na uraduna tapna ising bottle do manakta insile. Ising do even waters oiramdabaduda yarani haibagum amuk khajik inthoi anam kanbido. Ngasigi breakfast su charaktabani soup natagi coffee amakhak thakkibani. Masado muk khajik semladuna thogle. Thongdu hek hangtokpaga ure. Helena magi camera do utladuna YAICHENBAga wari tawribado. Icham jaba YAICHENBAna di khanglamloi Helen gi pandam. Khutta pariba dress to sauning na kana paisele makhoi ani gi manak tamna thona yangna makhongdu thangle. Kanagumba ama lakpagi sahum phangbada YAICHENBA su Helen su mamai leithore. Lia obada YAICHENBA pakhatna manak changsilaktuna hangi. Kidobu yaroge. Khonjel sidani khudingmak kawhanba ngamba. Un marakta puthakibagum masado khang ing thakibani. Shuklamba maithongdo momon minok na mahut siladuna YAICHENBA da yenglaga khumlakhi. I dress e confirm khangje. Karama machu setluge. Karamba na hena bhaze. Icham chamba wahangdo kanagumba amagidi khwaidagi luraba khwaidagi lumlaba wahang amani haiba khanglaroido. Machu mahagna ngasisu YAICHENBA bu matam pumba mafam khuding mabu tanaduna otlari. Paukhumpi tumin leptuna leibaduda amuk Lia nachungdana makhatare. Red se angangwa machu se oina setlura aigi favorite color soiba. YAICHENBA tofam khangda khutum ta senduna adumak leptuna leiri. Khutta pariba dress anido karambana kari machubu oirigaba. Karambano angangba machu. Asum kuina panthaduna leirabadi hena wari sangdorapasu yai. Machugi matangda YAICHENBA makhata na taba pamdre. Sordu sangna amuktang hondoklaga dress amada makhut tingthoktuna thilli. Khodombiduna thilliba dress tuda Lia yengi. Haira ima khutna amana amuk dress tu thangatlaga yengduna. Hoida design phasababudi blue sin hel. Okay. Nangna khanba blue se oina setlagi. Nokmi leptuna hairakhiba Liagi wahai singdo YAICHENBA gi mafamdadi karamba chaina piribano haiba Lia na di khangkhidre. Lia mukso YAICHENBA da onsilaktuna haire. Ado
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯕꯤꯔꯨꯒꯦꯔꯥ? ꯑꯍꯣꯏ. ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ. ꯂꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯆꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ, ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨꯔꯤꯕ. ꯍꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ, ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯨꯔꯤ? ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯣꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯆꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯕꯨ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯤꯌꯥ ꯍꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯆꯦ ꯍꯦꯂꯦꯟ, ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣ. ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯕ, ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯦꯂꯦꯟ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯤꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣই. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ ꯆꯦꯟꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦꯂꯦꯟ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ? ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ ꯍꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯨꯛꯅꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯨꯝꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯎꯪꯂꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯦꯂꯦꯟꯗ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ, ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤꯌꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯎꯐꯨꯜ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ. For him, I can burn down the whole city. ꯇꯧꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ. ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦꯂꯦꯟꯁꯨ ꯈꯪꯏ. ꯍꯦꯂꯦꯟ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯤꯌꯥ ꯁꯨꯛꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤ. ꯋꯥꯎ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅꯣ, ꯀꯌꯥ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕ. ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ, ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯁꯣꯛꯆꯔꯣꯏ. ꯁꯝꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯖꯔꯔꯣꯏ. ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯤꯌꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯏꯟꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯒꯨꯗ. ꯃꯅꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯐꯥꯎ ꯊꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯈꯤ. ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯂꯤꯌꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯣꯇꯜꯗꯣ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯣꯇꯜꯗꯨ ꯊꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯤꯌꯥ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯛꯆꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯣꯇꯣꯁꯨꯠꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯦꯕꯜꯗꯒꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯍꯦꯂꯦꯟꯁꯨ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯩ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ. ꯕꯣꯕꯣꯁꯨ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯜ ꯀꯣꯐꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯆꯤꯡꯉꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕ ꯐꯣꯇꯣꯁꯨꯠꯀꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯍꯦꯂꯣ ꯕ꯭ꯌꯨꯇꯤꯐꯨꯜ ꯄꯤꯄꯜ! ꯆꯪꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅꯤ. ꯂꯤꯌꯥ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯨꯠꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤ. ꯑꯣ, ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯔꯨꯃꯔ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ? ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯦꯗꯨꯜꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯃꯥꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯦꯇꯦꯟꯁꯟ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ. ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ? ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯨꯠꯁꯤꯃ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏꯗ. ꯋꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ. ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ? ꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ. ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯋꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ. ꯅꯪ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯀꯣ. ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯦꯇꯦꯟꯁꯟ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ. ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯔꯥꯡ. ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯕꯛꯀ ꯀꯩꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯖꯣꯕꯂꯦꯁꯀꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ. ꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯁ꯭ꯀꯦꯗꯨꯜ ꯃꯔꯛꯇꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯦꯇꯦꯟꯁꯟ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ. ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯗꯣꯏꯅꯦꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ. ꯍꯦꯂꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ, ꯆꯦ ꯍꯦꯂꯦꯟ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯨꯠꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ.
Che, aigi marup se handak nauna thabak tawba hawani. Aigi am luna tinaba. Ada sumunaba lakpani. Ba, sangkraba explanation ama. Attention pamde haikibado hojiktanib. Mi khudingi khagenbagi marupne haidawribra mana tawrisibo. Khoishaunana khaliba wakhalni khagenbagi matawduda yaichenbana waridudadi yaichenba yauseludre makha sangthaba pamdabagini. Helenga khagenbaga kari karino makhoina thokpa wari saribado tumin taduna dumakle. Nakalgi kado thong hangdorappa makhol tabada makhoi pulap mamai leithoktuna yengi. Leiriba miyam pumbado liyada pulap mityeng tare. Blue machugi V-neck cutout dress ni. Khori khori tawhaliba samlangduna yetlomda khomjilaga pulap mamangda tahalli. Samlang marumdagi lithorakliba napagi leitengdo kachiegi handaki latest collection ni. Diamond, onyx, ruby ahum punduna saba leitengni. Mayam sidagi khwaidagi thoidokna ningthizariba khutsemna magun hena hapliba magi meshnado. Mibu khutuna nungpan phauna yengba manba fox ai hainabadura. Tashingna leiriba mayam sibo ngauchatna hangi haibagi pandamdabu tawribra. Chummi, lairembi makni. Lairibaktagi kumlakpagum sumhadyai pubi mana nomhau thangduna chatliba magi khongthangdo. Perfect. Helena khanglaw laurakpada mayamdo magi tawramba manglandagi taibangda loina makhongda hale. Perfect. Maduma khaiba yai. Awatpa asoiba amata leitabagum. Every photo shoot liyagi tawba matamda wakhalama adum khale. Aise nupa oijaramadi ko haina. Mayamdo pulap noi Helen gi wahaiduda. Marak thatna khumlakhibani Liana mo. Nupa oiramaso chance leiraroye che Helen. Someone special amagi reserve tawraga thamkhrabani. Wahai paringdo haiba loirakpada takhiba mityengdo yaichenbadani. Kari artha muk phumlibano mityengdogi wahan thok karino khangingba shoidana phauramgani mahakso. Adubu khanghaudana haurakliba langtaknabado achumba wakhal natte khanduna nathaiduna thamkhre yaichenba. Photoshoot tawba hore. Camera flashlight to karisu nachungdana liya magi tawfam thokpa post tawduna leiri. Nice, nice. One more. Yes, beautiful. Amuka, somda kutto. Okay. Next. Okay, maido kitang thangalo. Yes, perfect. Khut mathakta. Okay, nice. Tungda mo. Okay, good. Photoshoot tugi theme duga mari leinana irang puba maliba magi meshnado camera da yenglabaso amuk yaichenbagi maikaida yenglakhibado khangdaba nate mahakso irang puba magi meshnado dagi kayam kuina kayam lapnabo chenba ngamgadawribano yaichenba. Adoida khangpre khangi khagemana tapna yaichenbagi nakong mayada changsenduna kaurakpada. Kaino hainade lapna lepo. Mi daba yadaba wa moiba. Yaichenba nakanda lepliba khagembada pairap yenglaga khumai. Kaino hairo. Khagemba yaichenbagi lengjumda makhut thamlaga noki hairaki. Piklingaidagi aiga lambi sida khongdaminaduna laklaba magi awaba nungaiba khudingmak uduna laklaba. Aigidi amata ngairaba ichal mabung amana machalgi afabada oihani. Natra. Yaichenba wahaisingdo bhab taba ngamde. Kanano, kana ichalno, kari warino. Dialogue practice tawiro nangise. Liya gi wari ni harise. Itaw. My point is, mabungay ni yadradi yadra. Nang aigi marupanyam oraso, mabungay na no haikradi loy. Nang upay liti. Ngasaydagi sang na koitok na hairiba warido, yaichenba gyan tare. Lengjumda koliba khagenbagi makhuto khanglaw thoy. Taning diko, wacho yam ngangino. Tabagam lay haidayna. Chalo yare. Ithak thakatliba magi marupki matawdu yenglaga khagemba maya ihihigatpa lepte. Lengjumda pop tharaduna amuk salaknare. Kaisu kaide daw hungnasani. Lairembida ngauridaba kana lege. Aidabu sum piklingaide loinarakpai wakhalse chumna dum chatkibai wan. Mabu ubada wakhal phaidoktaba ngamba kana amta leiru. Makhata na yaichenba khumge tawbado photoshoot loire haina mayam marang tawnarakpaduna marak thatkre. Liya makhoina lepliba domda changlei. Dress to makhut oina khazik chingkhatlaga nokmi makhoi romda chensalakpado. Khagemba aido photoshoot loiraga nangdo phasana kaurage tawba. Kai leirage mathang nangi shoot tawgadabra. Natteda sum yaichenbagi ngasi thabak hoba numit ni haidana mayamse kamain tawrino na hangbalakpanida. Oh, thabak loiraba nangi dingasige. Kai deinoda chinkraba mini koi. Ihe, dabing amai chitgadamni. Pungse asilaktre. Ai han thokrage.
Pulap thogla'adi amuk kai-kaino wari sagatkini. Matam fatte. Yaichenbada mukon silaktuna chatlukhige itaw. Nakong mayada amuk khajik changsilaktuna laknaduna hairame. Aina no hairade no. Yaichenbana makha taba nangdringai maya ihihigatna khagemba chenchat chatke. Saurangnana libliba yaichenbagi mataudu uraga liya pakhatna. Kaidawragi kai hairamino. Kashu nate. Dress hongdoro waramani. Yumda halappa thanaba. Makhadana hangludre. Liya firol hongdoknaba changkre. Yaichenba mamai koi leiduna bobo kadaida leibano thire. Kachin amada chokri amagi mathakta ningaidana tumlibado ure. Photoshoot hawbadagi tumlamlani. Khagemba lakpasu khanglamlaroi. Masu haujikte yaichenba leire haiduna wakhal khara pothazarabani. Ngasai lakpagum makhoi ahumdo yumda halakle. Maningda liya magi ishingdo pangthakta thakpa ubaduda yaichenbana hangle. Hakjang nungaitabra? Kishi tawdeda. Bobona muk hangle. Ihe, noidi kai jare. Aidi tumlingaida bhab kamta oirudre. Aidi jare, ngasai staff na moigi order tawbada pulap chaminare. Yaichenba liyagi paukhumduda khajik ngakjane. Hoi chummi. Ngasai acha athak order tawkhibadi uhawi. Adubo liyana chabadi ukhide. Natraga magi dressing room da chakhiba zatla. Wakhalda khajikti chingnei. Adubo angang macha sunatana karigi oidaba ngangluni khanduna makhatana hangludre. Aidi kaubu kauri. Madam na nang hayeng di yumda laon hairapan. Nang nasangamde haibadugira kaino. Hayeng ayok magi da chak chaminase naire. As amok hawrani mai hongnabi. Asok yam chawraba ibo angang macha dawna health checkup chattabai sune soidana munganga aniba. Hoini. Adusu mathang thadadi soidana chatlona haiban. Khangdreda amuk muknaba amuk angam tanaba. Aday amuk ama haidana keshinaba. Tawde kaiso. Sanariba wari du taraga yaichenba wakhal amada ungduna leibagum tumin leiri. Maduda bobona bunga kaidawre. Nangsu hayengde madam gi yumda chatpa yawgadaban. Antalo shiluko. Yaichenba matindo amurak yothaduna tapna haire. Tama. Ay hayengdo yawaragi. Kaigi. Maningdagi liyana langtaknana hanglakhiba wahangni. Manaktada lehaningba phawri mabo. Hayengde magi amada kari thagat wahaibo haisige khali. Magi damak mamal naidraba khudul ama sinabagi hanjin thagatningi. Magi damak yaichenba thabirakpagi. Imado. Kumpham khangda marai tatli tawriba yaichenbagi matawdo bhab taraduna bobona tap oklaga khumi. Ibungose hayengdi suti lawjarasan. Masu yumda chatlaga ima hoi unajarasan. Medamu nabado ibani khak chatlasi. Liya khumlakte pamde haibagum paithoktuna Naoremda mamaidu onthoklaga tumin phamduna le. Adubu yaichenbadi sor hontoi bobogi wahaiduda. Khangde. Waroriba mali yaichenba. Kokta leiriba wahang kaya sigi paukhum phangdri phau mamabu unaba pamde khankhra mali. Thiriba paukhumdubu phangkhigadra. Natraga hangliba wahangdo onabana paukhum thiba phangdribra.